Таӵе бадӟым проектъёс Удмуртиын ӧз быдэсъяське на. «Колос» возёсын 1720 скал йырлы мегаферма кылдытӥське. Со ньыль гидъёслэсь луоз. Туннэ кыкез пуктэмын но уже ини, кылемъёссэ вуоно арлэн пумаз вуттозы. Фермаын скал кыскон карусель амалъя радъямын. Со лумбыт, арняяз сизьым нунал ӵоже ужа. Выль радлыклы скалъёс дышизы ни. Али асьсэос лыкто, да, первое время пыртылӥзы, ӧз быгаты пыралыны. 400 голов ке, дак, ну, по времени полтора-два кошке. Карусель сӧзнэт промышленной удыслы тупатса лэсьтэмын. Одӥг ёзэз эстӥяське ке, сое мукетыз воштэ. Соин ужзэс вискарытэк радъяны луэ. Это всё автоматизированная система полностью. Здесь стоят датчики, датчики и на местах, на доильных местах, датчики стоят и на коровах, ушные транспондеры, и стоят мультиридеры, которые считывают их. То есть на каждом посту, на каждом месте идёт сигнал и анализ работы. Тросэз технологиос быдэс Удмуртиын татын гинэ кутӥсько. Мегафермалэн, кылсярысь, аслаз метеостанциез ужа. Со гидын омырлэсь мускытсэ чакла. Ӵемысь гидъёсын пар сылэ, пар сылэ. Вот со пар уз лу милям. Влажность туж бадӟым луэ. И укноос, ӧсъёс автоматически усьтӥськозы, кыӵе урамын температура или кыӵе тӧл, солэсь зависеть карыса уже ӧсъёс усьтӥськозы, ворсаськозы. Скалъёслы умойгес луоз ни со. Скалъёслы умой луоз, да, шонер. Выль мегаферма пуктон хозяйство понна 300 миллион манетлэсь ятыр усиз. Проект быдэс асьсэ кужымзы чотын кредитъёстэк быдэсъяське. «Колос» возёс йӧл поттон удысын тужгес азинлыкоез. 2017-тӥ арлэн йылпумъянъёсызъя со Россиысь трос йӧл кыскись 50 хозяйствоос пӧлы пыриз. Тӧроез Владимир Красильников оске, возёс азинскиз ке, гуртын улон но умой луоз. Тани та фермаез кайта быдтом лэсьтыса, заполнить каром, кутском татын кыскыны йӧл 40 тонна, и сразу ми вуом 100 тоннае. Ку ми калыкен вераськыны кутским, что ӧдъяськом пуктыны бадӟым ферма, трос коньдон отчы быдтыны кулэ луоз шуыса, сразу калыклы верам, что мар со адямилы сётоз. Мегаферма быдэс кужыменыз 2022-тӥ арын ужаны кутскоз. Соин азязы бадӟымесь ужпумъёс но осконъёс. Туннэ хозяйствоын нуналаз 75 тонна йӧл кыско. Нош куинь ар ортчыса ваньбур поттонзы 100 тонна озьы луоз. Соин ӵош гурт удысын тыршисьёслэн уждунзы но йылоз. Туннэ татын шорлыдын 36 сюрс манет басьто ке, со 50 сюрс манетозь ӝутӥськоз. Татьяна Трофимова, Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Иворъёс».